fia lava nge fiafi fa felo ya kulpa ia mal malo ka ko i ka ko pokra masangi mar ka ko kai masangi o tau ia ia fa karo fa kwai i ka ma ki nga ma ko ka ko kupu mai po fe lava mo mai ka ko pokra ma fa sa longo nge ia fiafi o ke fa karo fa ko mo lo fa i ko ka po inga ia me se fo i ko fa kasimai ka ko ke fakasi kai mi ngai pokara mo ngai fiafi skemi ia fakasi mai ia bui le fionga fo ia bui wa masaungi make kai ko rua ko fo ngai fiafi e mas fo fakasi mai o le fionga fo ia nai ia skemi fo ia le kere fo ngai isu mo me fo la kalongo ngai fiafi wala ga asiaka sa fa pesa ngi ala ke va ngai le sa ura skof longo wingala ona ka ko ve ma ge vai aso ka ke e vai va kwai se yo nga bongoa ia ko va fo vai mai ia ma ka ko fa kasi ka ko program pe ka ko masangai ai fa ka va no va ko fa kasi mai le fio nga ya vui fio fo tia ia ma lo se fo mo la ngi ma e mana tu e a foi ona fa fe lo ia tu i lo sunga le ya taua ia wale pa ia to fa ia fa pe po ia le to lua ia te usiva tele po ia te lua fupi ma o pa au te dane le fal manono o pa ia mau malu ta wa ve ia o lo fa pe bona e tiwai ia wale tunu ia e fa pe fo ile ia le fionga le ngaftasi ia le fionga fo ile fa lo longa ia nai ia va pewa mafuta mai e le tau ye se tala i e nga le ngaftasi wai e tau si ai o po ia matalo ia me se fo iole pa ia ole fale alili ia male manusa mo ia ai me se fo iole fionga ia nai fa lolonga ia wale ai nga tawa ana mala tu tama alo fa male tu lo salon tanga tole babau ia e fa pe upu ia te oi kale la tai o pa ia sa o ia ma pa ia tausi o la lua se lua ai lo tatu ofisa atalo fa tu le vai ngole fiafi le pa ia mau ngol tatu tu no mna tu le wo mo na e fa pa i lo tatu tu no e mna tu ia fa talo fa tu ia sa mo wa poto e foi o tamab tina matu o lo peo na tu ile mo panga ula mo la fitim por fala ta po ia fai volo sunga le ya tawa fa pe foi le tau te ya fai volo blue wave tv ya awa ya la la to foi fa fonga ma le ta po inga ile nga te ile ya o le au fue sina fa pe foi le au fue ta o le tu no yo la tu to tau ave ya awa le tu singa o le tatu no alai i upu le tunu ia va pe foi ia fatal fatwai ile pa ia mau ngol tatu tunu e fia fa fonga ilo sunga le atawa o abia la malo sunga ma a fonga tau moli ole tau te iae e ui ona lai ta fao mai te tai o tau te iae male au malanga ua yoi mai maula pen fa pe a fe mai ine ia se usu mua samo ia ona watu ina le ia o te roa ia fai le usu o te roa uilea ia alo fatu fo i le fai ngā malanga le usu ia asiata i le vai malai ia fa pe fo ia le tausala ia ma le fionga fo ia fa ofunu ia malala tu fo ia au malanga walo fam fa felo e fo i pe maununga o tatu ainga fast leo lo fa sa valia ya por kala mal baenga le ya le to ho ile ya pa anga ma wo mai masan to ona nei mai tatu tu i sa mo to le 40 no fotolu bui sing from masina mo lo fam fa fe e toi ya ile ga ma lalo ma lo fa kai voi ya o sea fifianga sili lava le ave foi o e kai ko lo ingal po kala ngei ile kele o kai mania fa kai ilo sao ya era foi incapaz ya pere o lo ya foi que lo foi o mau ya me se foi manga como ma finga ngalo
e fai un kako fa so e wa foi fa fonga le ku I mea lava nge ka por kiki ya nga kai leo me lo kupu mai Samoa o ba ya ku vuia nge por ase o sa si la wa le o funge le ko ba ku wa makali fo kai minga kofi le fianga fo ya vuia Clarence Nelson fo le e vea ma fonga nge ma come singo surfa inga ele ia bango wa mo kofi malanga ese al ke ba ko nge le sa fa ilang fa ka konga o se me manga e foi le o ke ba ku sa ke le foi lang sa ngonga I fo ngai me angi o ko fa le anga ma Facebook me fa penga e manga fa kuanga o le asa o ke le penga a wai penga e sila ia a se ai o se vanga ka wo fa e o ka ko foi e ba ai le mkanga ronga kasi nge mkanga ronga vui e se le ka wa ai se o ko fa ronga ko fa nga ka vui Malova taile ya taua ia ole so fu ina fatoa o iloai o neile le a fo ile il fatau tonga o le fionga le nga taua ya bui Clarence Nelson ia ona ole tulanga pe ona eta ua ia o te teltonu voila ia ua te tau mono mea langa u faisi leva fo ile o no fo ile no fo ole o le fo I au nanga silio ni tau le tatu no tatu watu no palangi masalo te pe ITT ia mene o ombudsman masalo pole lima ongo fiku iva isi atunu ona fua pe I folinga esale esa ia vaenga maolato ia ai o tatu Samoa ia etasi lava ia pela ona ia o le nganga ba ia e le tau fa mtalaina fo ia le a fo ile anga ba o ia o le tamali o le tunu vai anele ia sa tuala ia tina ne fo o la tu mapu ia ma alo ba suanga mai ha fo su ama ke nange o le a fo le tau singa ia il metu ftala ia male ma salmulianga e pe o pa ia ole te wave le fionga ia vui Clarence ia po le fionga fo ile anga botaua ia o se tulanga le lei o se tamali walo fo ona ia tau veina le tulanga maulunga o teita inga ma tulanga o famsinonga ia se la fo ile ngona manat yo lo fo vai ngai se ai le taofi o le tunu ia ese foi se fina ngalo o le a foi o le fionga ile anga botaua lato ia ai o te tonu le sile o taua ia o se tangata ua telele anga ba o ia te ia mfai ona ia fatino ina ia mafale le ia nisi o vai anga ma le foi la o tula mai ia ele fala velveina sana fai unga o sana fautuanga Wai to tasi lava ia mai olo ia te fo ile malo si anga e fatino ai vai anga umai pe ona ia ila de tu alalo ma fautuanga ia me fo ni na fai unga tu ina mai le nga fa lo ia mole to fo ile nei taimi ia fa mnianga ile fionga le nga votau ile fionga ia bui Clarence ia ono lon tu lai mai e wilo fo ina ua fa pe ona malo lo mai faiva ole fa masino ia ile fai lava ona tu uaile te leo lo na sao I tu langa ile ngatai sa be fo ima seisi te mua I tulanga o le aia tau I na be ai oia ma se tasi o tono o le komisi lea ia le la ua ngai mai ia ma ne fo le fautuanga pe ona e sau no ile nga fa lo ia te tono fo ia fa pe na lango o tatu tunu mai monim fa mauni lo sau no nga o le tele o taimi e te pei fo le ele o mafai ona pe ia ngalo I tangata ia le ofisa lea e ia le faulunga le mafai ona to o manga ia le tunu o ini vaenga e la tu te silfia ia e ao ona momoli e o la tu langona wa e o le ofisa le ke sa wa ia il komsinga Yoi, o sulfa inga ia mai tala noa sao ia ave sao ia la muta upu na nganu le o la tau tulanga pe ona ia ile nga fa lo ale ia tau man fa fo me sam ma ro voi fa kai ke le wa mai ke le wa pa ia I ku ia wa o le ke lo ka ko ele lo fa nga official o se official ese le ka wa era nga fa ka wa inga langa ngo fa nga ngi usila le official le ombudsman le por kasi va I vaongo
ngau fa ngai ia o fo kwanga fo ia fo ngia fai pure fo ma ko ku nga kai mi le fiong fo ia kangalo ia langi David Langi ia ngo walu fo mai ke fa nga le ombudsman yo fo nga fo ka uro ngani ngai me ai ngo fa ngai ese le malo si fo io le pao o ombudsman em fai onga ia fa sa se mea mo leva ngo ka fiu kuri ma fiu e kau fai pe kongia ilea o kale lopo feka ke alu ai inga lengo walu ombudsman ai ngo mama ngele ombudsman o ba ku ngai lua cases laka mai ngo ba inga ave ombudsman kalwai ele lenga fai ila mai kau ele lenga fai ngamakan ngai masa karesia so ile iskasio case ia ole foi case la kamai ole I think ole ko finge a lise ngalu for ombudsman ele ngo vai pe ele ele gese so so nkele ngamo mai ai o lewo vai wa kofi ele fionga ya vui o ko inga anga vale leila vange se fa masingo a mese ole vang singi ko fa fa masingo o i ka ke sul fai i se mea o ka ko fiu fai ele isi so so nge mo mai ia o ke fa kaila ia wai ole wa fa kulanga de lei ma le wa ise kanka de lei e ma fai o nga fa nga yo ia le official ma ia o nga i ka ko kangaka wa le se nga fa ise official ele lope pe fa fenga fai ma le lo kanka pe fa fenga fa nga Modim fa mauni saunanga le siliau na taua ia ole peano vai ato ia ole utu to tasi fa iunga wa umal teimi ol fam sinonga sa mo ila fa tu to tasi na fa iunga ia ila val teimi e a foi ai ni fa iunga e a fia umai langona a finangalo nisi o fa masino ia ina ia ile tulanga foi lele e mausali mawa ia au ia ngau ia ono na wing ele tau mate ona tu ia ile ato toa le se lau limas fu pasenge ole a fo ole finanga le pen fa tu langa ole to ina mai tu la vale swa favui le anga sa fa ile feelinga afa ale la lolangi no winga e te le atu le si le fia o vui me tau international law ai lo se si aka o ye kongo le tunu lo wata tunu ngana ka sa involve kongo ole afo yo le United Nation na maltulanga mela bale ole ya tau ai bese lo fo yo ya pelang ka le la fa tino and I'm sure ke le la valonga longa au nga male tali mai ile ifa at fita uli ole balu le tunu ai mai se foi la ole ai alu ita wina ai foi inisio mtanga wenga tetas ile afianga itulanga pe ona ole vai ngala vale la ngol kan ko ngunga la vale ole fionga ya bui ole aya o ia ole aya o ia tau ai o ia ona o le fatinonga le o sao mami tonu no fatinoina ia tatou tapsia yoi e lava se fai vai no se mau ai tatou manatu ia afua i ona ngava pe ano fai atu salo asu ala stanga tai siliona te lelo na sila fiele international law we Clarence ia ile ngang fala